Simba Arati, Gavana, karibu sana studio. Bia mono Lydiah, thank you. Usimbiere. Kisimbiere. Embra yo keroro. Mintombire bobe. Bantu bambia bali. Bantu banambia bali. Kaunti mbiere. Kaunti bia. Bantu mbaigotete. Abantu no barabe bali encharake. Enchara nero. All over igo umuchando monenga besanchio mu buko cy'abantu. Bino umuchanda abantu baitu baranyole babwate nande nsengima kenyengima yaitu. Wachirneli chibulyo gotaje bes. Machibi naroro abantu razma bege jwesu mu buko. Ewa. Karibu sana se studio, karibu sana se Egesa na karibu sana lindeto kwane asamagendero aitoye county ya Kisii na boigo asomugusibwe nsipi umwaka nayo moetre keso oso abisi muno mugavana bwe county ya Kisii ase engaki enke yani setida ikatinke nkidora tebekenene mono kilikuwa rentire asamagendero ase county ya Kisii asomwako yo moetre ekimana nkelinga umwako oelire umutinyo kianda nalitwa bete twaetu chobis chobugambi nabo igonde totebanga ebinte binge byakolekanire taligento kemo antete ko tebanga ebinte binge byakolekanire korwesinanyo tega county ya Lenge wekabonesere korwo bolemi korwa bakoliegase ekera litangane konyagwa soire nyomba lazima mama na aliyesugulire na alijikoniere na aligetandakere na aliumurango uri nedrisha no nedrisha ya ibwelie sere ebinabyo binte bitangane twa kolire ekera kana ichete county ntwanya tenga abantu konyora bana lire chingencho giche chingencho gete balenge okolegas nabo twenkulige lingenjo kiechi ne chinge yakire osine chimbe chingenjo chinyinge chialenge chingenjo chimbe igoras manang ku make sure na bekire chinchira cho okregas naliyo mwananchi okawaida aranyale ofaidika no wake kura yae go chestolentwe ase twekire boniga kwa isani kirenentere mirimo yo gukorwa asaba kuri mirimo ase county ekerto begete max igoro ya 100 na mongo teba karibu 75 naro kwe yayo manyene twikire 75 ntogendrete ikere mechando nemengere imechande yere 25 asemianererie omaete county ediko nyolera irensa ebeke no muroiro rwalite obwente kubekira omoika igo twaenkobeka omoika topimo senkorongo akere twanyolite je ebimo binde byomubere bwe county ya Kisii ebikwete lazima byankolerwe egento gekorukusajali na twanyekole research ali ngonya kubwena bire igo 25 ebi 25 ebi abo konyoranga nebinge bire kuruasa bakoliegase goikese gasi enyene aya nabo igona nabo konyono embali obwatabaiya nabaro babere nabaro buburwaire igo ebwekanerini obugambi obubwekanerini lino takakuli bwata koboko ase byaro konyoeli ndeligo soka gochinze lakini koro monto maide ngakyo kolibwata ni maide na alibwatire enonyana baba motiba umbale bagotebanga nguatete no moikane etinguru ciogo koremeremo bakuganyirete mono kuri ndebono bagotebanga kwairire getambe go settle asogo chakemere mukegero mwako welire na bado mana bagotenge 25 mbire bado ugasene kurwani omoika tonya kugendanza onyembono omoika mbono mbwatete ndete gotebi no mugavana wa Kisii omoika mbono mbwatete kera mbona manyire kregento inkikegendrete county eli nara libintu byasalegete naboigo kana so obvious of course budget na ngotumia ne budget yo mugavana osogeta tugakole supplementary yo ebintu bikebiganza mbono nalyo tubwate budget yetu twarosire ne inaende eralengerelinga goikagati kabire ne yunainde bwato mochando wake sengenche chibesa lazima naende erosiwe ngochi toriko ye kwanira kunde ai tora takirase ensemo yegentangane kege matio bisitie county ya Kisii kero wasoete konyo tio bisi physical offices
ngai boniga okore mirimo ya obisi mu governor ngai yeberete nditangani tanga obisi governor njalengo lakini obisi yeye korokana omoga ko rengo romo governor ngwa tango nyetumia tiango tumeka ndangeti konyago sine miaka ebira atanye tumete kuruoro kwa chiseli ngechi awete no so chobisi tialengo nyarikana montatu mia obisi jire igamaga chokonya sarekire alenga mabe no enkuru isko no empaka bono lakini ntogendrete ko chirosi mna to kwana iga ayopo wiko mutinyo no koera na biko nyarikana nga chobisi chiri chabe lakini ase kwa boliri narali ngo paretical narali nkokolere gaso obisi amagacho yo obisi mo governor ngai ya amagacho yo obisi ya nere stadium stadium nero obisi yane yuboni ga nero agendrete ko rosiwa nero bono iga egetinke gendete ko rosiwa maraba no ichirororo buse of course mnembrero bono buse teyo igo basically obisi ngo chande kronde libaga mbwata chinga kishinyinge igo obisi yane yere stadium mbare ba gotebanga emekutana yawo na obisi nebintu binde byo obisi nigo kokorera senka yawo ya motonto inka motonto ebwike no obisi yane ase governor bwende koba no obisi njibwende kobororo nande ndedote baye governor ne bwende gotwara asa ko governor's residence na governor residence no obisi se umugabana amenyete na ndo obisi nero every kind state house no president amenyete emekutano no ego kolekanira emenge president no eno mo balivons va belro rather than mo yo nkogenda arambe house all other president no including a president yet bonoiga as our colleagues koru in state house a year the president's residence no out me e korende onye facility nchirororo gosinyomba nchirororo sa seme kutane go to kororo muchando toyo ne anchire igo turabuna ritiko asogo korera emekutano yawo asenka yawo ya motonto nonye nabo mbali bagotebanga abakoreri bawo mbali mu gutwara emekutano bakatinsa tiabo tuko ase enka yawo timaiti gose ngane no bomaine kegera ngote bali nga ba cabinet na gas ngakende yonse no yengo ba novice obviously ya nonye ya beire emekutana beko kana eokolekana mpaka butuko okay abakoreri aba kiroko babeka bakatinse tigati yabo tukunko bakanore overtime gose yunabere samaskarari yabo yogo kore meremo ase labor laws abakollegas yaba mbabwate gende tokoroka overtime nande kerwa most of them na chief officer na Kisii abana abantu bwade bakachigali che county mbono na tenene kana nyola tichigali nchiri otumika boronge mondora nyoro rule bwone chinsa cyabo tuko ochiro konywa mambi tali ko report gas igonga amangana aleba rose ni nyaligire tibia sana injebuye kanda tako ibolinga ki ngokorande gas mpaka mambia nada kubolia Lydiah ngo observe ndenjibe ko monyene labor laws moja ninganza ko observe labor laws chirivo tuko kose inga kiende yonse gaste okolekana ikera mbwende kurwa bisinsa ikomnemo nichesa chinsa ivere ngende nyomba chinsa ikomnemo gasi igoto tabenga abakoreri bawo mbantira netenentere yega yawo yogo koremeremo paka chinse tiga chonsi unless ondo ngai kitota turanyora complaints no ondo imurunganiri kango imurunganiri okay esibono onde tara imurungani na nyewe bali bakali okwana isko abna boba kanga badanga governor chinse kanga ninkanga kaledeki nkale kosetoranga yendike kurukwa overtime allowance mbwende okora
Okay. Gukorera samangana aligayo obokoreri neti abisikoro onka mbale batebirenga ekero bakokora emirimo ase ya eke gusinime kutano nebintu binde asinka yao omorugyo ororekanire kwira libagari nene ase emirimo gete gusaso ko babanga gusokorekana ko baso mostari obosyo ase emirimo eyo etamurengeti manyanga ga uninka yane mbwato bischiana chisaine tinana koromo rugione kago soana na manganandons mwaitaban tekar ko abero monto motindi segasi na bakuri kende gions utaka ko wakaliko ngao muke gavana nero kole mekutano elinki ngokora muke gavana nero gojoru sigavana mekutano bagenda chinsebe nandi twabaganya nandi utakumoira ni mukutano no yone kuno kolengeli oke kwa abantu ukuno kolengeli oke sana kwa abantu ngaba twagenda twajokora ngitokora butu muke gavana nere okomanya mangana bo bisiago itrase chisimiti abakoreri bao erinde otaka koroka abantu nga baiga bali bakorekana bali okoboko obaruka banabo yonde abanaba bana siasa au kikiana gokoreka usikwa nakonyora no expected nga muntu ndwensi okora na nchegasi tabo mwigeno nenyarekane onye tuli omwigeno igo muchando norobwate negisimi nga kigeranya ariko tegererwa ikera gisimi abantu bakobaranya gotegerera ne serikali naende ejine chi propaganda cy'abantu bakego bali babatambe barororo naende no bali naende mbako genda Mbiamano gavana sukwera neriedio turigererie asobanga somoche bosongo keragwa sweta bisingwa tebeto moche bosongo ngochiko yosibe kwa renge amangana ye eubi mochando bosongo monene na mate nabwo okubangeka ku moche bosongo kyagera noro moche monene wosine red quarters ye county ya Kisii ritanganike gime ubi nkwaru setele sensemo ya Nyambera boni ganga ye ubi ya korua setinsemo chirichia tia bantia bosongo ko bekwa litangane ndade wanga libaga egento natake koira na maiga aba baba kurukwa abanyabitina bakonyora baruke naba motibao gusaba yaba motibao nabo abanyabitina tu libaga kanga bao concentrate segasi togokorera abananchi nebintu ngakinara lisimba akorara ngakimokaya okwana nere ngakinkya ko murugera ayusi ebinebintu bitata gambe una magendero bitatu irande amagendero naye abono komboli andenda etugonya kuwa na bunale Nyambera no maete baba enyiboire nganywa Nyambera deputy yane no mugako bwate myake mengi karibu 60 agonde byekera iboletwe ka le mukiriga na aro Nyambera ya korteke kero obuchavu no bwango koreke bwange koiro European Union gotoa municipality na kirege gotoa chibesa egateba Nyambera koleki erusi wororo government ya etetenjate mete sana korrago sobo chabo limbo koleki mburworo lakini gavana igakora ekagenda obuchabo li batara koreki batara rusi ekero naswa na promised abantu ba Kisii na matuku 100 lazima onyole na sikiri Nyambera chinyoni chiri chinene chivolcha echialengo gocha mpaka echivocholete amabati aketiareche abantu limusuli ankurumate gali ryonsi ipiri angoswa chiwone nerumna to kwana iga abantu no bakuragira isikalia inyagitali esengenjo twasiegeta asalia katwanya sieka bono nkonyarostole abe park asa abantu bakora bakwenda batumukira obuchabo libwensi tukagenda tukabeketis lakini nkaligia abantu boigo balenge okora separation barus kichuma bakurusana ne eubielie kugunda twanye tindeka plastic yego sambeka ogenda orore plastic chichiralia mbona tutaranya omonto kubugolia do abantu koru water coopers nkoros vale machine ego sichichubachire ali ATC chianga chidaipas ebinde vitali kugunda byonspi
igento ngire goro kwe shredder kiarenge nyagitari gita korte emyaka 8 kurugecha tukarangira abantu kor Belgium bagacha bagake fix rero bintu biri byonsi ibye bikogenda bya turanwa byeitwa onye radiation ende yonsi keroro byakwa ikiagera mbiko tindekwa mnabire ngomnango kuwana iga rero obuchao bulya buli kwanza vogo siegwali na vogo ige ubiyonsi ya busonge kwa ndase nsemo ya ATC. Okay. ATC is Agricultural Training Center. Ige town ya busongo nerabete ubiteyo. Okay. Nda denga ubiteyo other than ekero bantu baragomira keigo naliye kubuguligwa the following day. Lakini mnango kuana ubite politiki teyo. Omochoko bo mocho busongo asamangana yeti pigipigi ebintu bikoni gwa bakwara inse hokas na babako neri ase aliatabe kiriyoko neri byatakire koirana na ndokorekana ngabono busongo yonsi yabeire chiro buna yakabeire no nyina sabantu bagutacha omochoko oli otakire kubura ninki kyabere kebe busongo tigatute baneke manenga obugimo bwa kongere sana na kiro mundo ne biashara taetakole county government tiyabwate plan asabanta abakore ngento kieke ebiashara gwetani kuba minyoki koru street na kuruwana n'abantu be street ntuanya kolengereria nganara litokubaligerie echiro mbadala bakolere biashara byabo mnango kuona aiga nyambera maide no nyambera baelieta n'ekisi kimbera kyalinge lakini orocha asali onsi ipi abantu bayiriro boli moboli mnatuko kuona aiga ndengerati rero gosemambia ntobuate a document yegosoka for bidding was to advertising nkoro stole ase abantu bali bonsi pito kubaira echirere open lakini tobegetekrama ali nyambera obo kongubogo tabwaba asaba onchuriri ababakabake mbulinga ekermo abayenire kurwa ase taoni ababa bagutaka koneri target market n'abantu bari taoni inkobere nga no kungusana na sana na inde nkobere nga no gote mabuna gwatbana kibugima bwa kongire numora yore numwana siasa nuga netie chikura tiao na bintu binde tutagite komotera abantu baba kwerigeri na barabun kwerigeri bare nga kimogo balance elinde abayiga bono go minyokani kori kwaera na barabanchira nanga tikatopeke bintense mende taoni yetetoro mochoko nakinate nga ntogenda tenko agaje tole to advertise yo soko agache chiro enya nyambira mate asto yastigachi goja goska gochi ande ndrigo seli mondo kero tu arosri ya bere kero mondo akogendo ko bwae abangina bakoni mitumba chiange juwate be bitabu na chirolere lakini bono nko ibolinga kero namba minyokiri na anzere ko bamnyoki na aralingo genda lazima before ndaraba minyoki mbarose lyase asibagocha ngwa kora public participation asenganeye baganchira nanga kero kwa barosere chiro mate nyambera mbaru etaonime na kwane na bangina abe bakoni town no embali bakoni chinyen na boygo ni ndengereti ngosie kande chinsa chinde kya maragoba street no nemo abantu boni chinyeni wose chianga bama ya kugendanga so that echire town ilebe ye biashara mna chinsa chinde egoika maragoba chinsa ikomi street ya moyasi kugaji tali wete abantu ba ne street ye tibengi chinsa chiri tibengi tia siekiru ba koraki ba kole biashara maragoba abantu bagenda nyumba okay Igo. Mbia mono governor serio etimati nkubatekende kwa commenta se okubangeka gwe town ya Bosongo abantu amente ngiringa ki town ya Bosongo no ina sabantu bagutara tiare ngoro achari omuchando mo no ene chi manhole eche sewer line abante bayinkuiba bagenda gopima chichuma asbawa kanuchibesa lakini esfono ntogenda tukosamberelia so that abantu mba uchingoro chirime kabere embramne go chenene na bekire abasaya bange bawocha kurubore metaro na kurusi na endo bochafu town igonda dodenga ki goika na ende mitinyende tatugo sene Lydiah chipara chichonsu kya segetu ngo chigoratole chibesa ntobegete kando at least for kilometer ikomi gatigati ya town cross tole tuchibeke chikadros ekero muchito obosongo
no lebicha yaito ya Kisii igrazima ebe moyo chi emaga charoro na makoro ntoko nyara konya change lakini ase bonoiga infrastructure or rasma tunye kolere oboncheleri bwa bene mbio mana sogo kwanire kikiagera aba motivao ba twamangana sana na mbia bari ebagote banga ebitekero goswabna somucho Kisumu somucho Nakuru mucho Eldoret ebitanero koraye town no isanegete nebiteye gekero muntago somucho Busongo ngana kyakorerekana ekero we compare na governors town chinde onyende na isangiri kangati ndiko kwane bintu ngokwana aba okwana mbalenga abasani babali babwente korosi town yeito talibono town yeito no eneliva galioko agacha takolitiki nchiyo yani ibaga ndiyo na Kisumu teimogetit kolimo Kisumu governor etamia entanga narwane tena hawkers inje tindi kurwana na hawkers entagete togambe na barabo mbadenga na baroserie chiro mate imoka gendoro chikabro stores lakini na asego sene para koigoka aste yo para koigoka Busongale orole koru Central Bank mpaka mate nyakitali aste yo pale lira koleki ranyali koigoka na boigo no ene pale yende Central Bank na ende mpaka daraja unless turu tabantu batagole chinyomba chiabo umuchando munne tubwate no lingaki abantu ba planet town yetu mbanye planet na town yetu alibono yaba planet no musongo nye planet igo tutebenge town njaki abantu mbayichorete libagari kabalike no umuchando abantu nabo bako babange lakini umuchando ngachi plana cheto chintangane oli umusongo na bali bamubwatete mbachiti bachikolenge nge town yeka nekine bono gwatire no nyari kogororekyo umuchando mona lazima tuigole town eli lazima tunyigole ikesune kamate town eli lazima igorwe eike keumbu town eli lazima igorwe eike nonya nkiogoro igoro emiaka watigairiene no nyaraya no ikirani tinda idungaine ringa emiaka yene ne nyari koigole town eli kera esechi para chiro china botoko igora no ena amache ay mukogoti no ena amache chi pipe chialengo nchiryo mukoroni mbono tuabeka 250 million choko ruski pipe chirigali tobekera abantu amache otherwise amache akonywe bwetaoni ime ara machafu mbia manaso kwanere kina kikia legota se point na dokubule mateso umucho Busongo abolire asegeka oboniga ebuno goswa Busongo gokorukorwa iga Kisii go trimbo ko goswa iga se egetrimbo kokeri egentokonyora daraja moja nemegongoteni eyebibuyo ebugoliti amate nyanchwagali na mate abantu bakoni Busongo enere bitenene ekorekana so mucho Busongo ya mate ye megongoteni musone torra timetusene richiko nesene tose naborangorore mbarwa libaganga ekembe kya Wasco nyamira nabo bakwire nsemo yabo na mukobagana na Kisii nsemo yaye ndinde mubekira abantu babusonga mache umurubiri bwa mache asomo cyo Busongo noruryo yente amache aliwo kwa na daraja moja nsalia na nchi nagendo robwango ikankanyora negetacho kero egetacho n'abantu mbaroro bakorengera amache ali egetacho ayari chipa dani ali umufereji amache koru kegati nabe kire Busongo n'abantu bangire okoraki ko connect amache ali ayete Busongo akaenda mpaka Musocho agaeta Busongo akagenda mpaka Suneka amache ali na igete mpaka no Nkiogoro igoro ayande nabeka amache milioni 19 amache agenda tukubekira chipaye ensema ya Kiogoro na yera abe game changer asa abantu baito gochinjira ya Kiogoro lakini muchando monne bweta unelinga chipa chinkuru cyale ngororo ekinde cyategete ga macha mange to agosira amacha ali agosira na kiongo natebranga milioni 250 koru KFW ne German funded exercise ina chibesa chance
echo na chikubeka chipipe chinya town yetu nande tumayo connect no na alege so moso chumate ai keme chime taliet para yorenene. Okay, igobono buna tugukwa nasema mbega na bogoto enekerie omuchobo songo no bwatamate inyagitari ya KTRH ne bwatamate okay. Amacha bwatu muchandororo amache naroro ngwa kanande e bill karibu million ya mosi nibre kire umutienyi asa amacha gutumeka KTRH. Okay, to rigererie mbia twakwa nere KTRH togenda samanga nayo obochenu na kiora arwe soko rigereria kwawa asomwa koyo yoma asibiri kwa ene kiribi gokorekana bya asamanga nayo obochenu ase county ya Kisii. Ntadote banga town yani chinya gitari jetombo bechalenge nchiraba bya still na ndenda dotewa ningendere to koromuki ndole inaki chinyagitari chiri chikoba nabo chirabe nchikera nchiba moyo pi lakini lazima chibe moyo inyagitari ne yaito ya level 5 ndadote bi Lydiah na nyolete culture ya lengoro go chimbwe cha lengoro ne chinkong chabakore meremo ose chogoteneneri na bichi chabakore meremo mocha rinko iwete njanga kinja sarigete abantu nkolera balenge ngemebere ya lengororo eba yango soka makonde mpaka njibe ko monyene ena aligeti ki mocha attendant ekeruna asereti abantu kuruoro bali batenene kera banko beke mebere nandi bakubulnga akana onyaturi wakana bali miestima ya mochari ebintebyo mbiaheta enda dote ngalero mochari eri era nete koba one of the best mortuaries around ese region yaitu kabere enyagitari enene no bantu balenge okole ebiashara bya maliogo no ena maliogo ekirairi ruoro alengo soke wagenda chemist isiko nya kwaresa bale yamo yabona agenda bwango igana agenda KTRH kana chitoli tangani angatara ndengete abantu bakarenga nebire kana ira noro inanyora abantu bakoligirwa maliogo bachikogora isiko lakini amaliogo tubwa testo na mange amaliogo bono ogende e pharmacy korungendoro nanyorta litangani botuko babegeto mwana okora intern nero bwate kebungo ke pharmacy nero bwate kebungo gesto nenyale kana umuntu oyo takoruziri ogerie staone korunkororo changes chinane chia kolekanire amaliogo na aroro na tebi murwairo onde bwensi onye liogo tomiru isko lazima aboli esiyo elioge ndiroro mambi ya ekiro umuntu nkoro kyale ndiogo kiriato metugo chisko onye tokonyo alire onye liresto umuntu itabwendi gokoragasa ikiagire biashara ba okole binge banchira ntena bali ba okole biashara isko ye nyagitali boya maliogo babaoneli gosonye mbali ko baonelia baonia ali abo isko ayaito a expire amaliogo amange astwasambire ali account esenge nje abakoliegas nkombo olinki na kolere tanga abantu baito twakolere chenchi na nyagitali chibesto yango sangereli nyagitali KTRH milioni 47 equota ine meti nyirenga etatu kurunkora changes chanya gitali ya level 5 umuntu muje na abeke CR ago sangeli milioni 170 koru milioni 47 ekore kananga ki obugundo bwa chiroro ninde no mogoko ngenya gitali yeito bono ngokorere gas na nyoro no erangi sia italenge rangi akirwe ogende nyangito building e would nere konyora ya very condemned tetumeka ntu akora repairs amenities ngogende roro ese amangana nyagitali especially level 5 ninde nekimana nkoro story aba MC bane na nda doteba and because nda ningogete na majority ya MCS tuwabatira na baro wetre budget ntu abeka kibeza boetra ki facility chindo level 5 nyagitali ya marani ya rose tigwe no echichoe karo chigo tumeka echankoira na naende ime lero
ntwa make sure a contract elia irani roro ya kolregas ne contract ya kolregas kale ekane ne nyaktari ogende nduru nyaktari nge sana nduru tabwate no ne fence nkwa gachire bono iga ogende jamache omuchando nole nyaktari ya nyamache no ene stima yoke ya lengo muchando twabekire solo ororo ego konya korani ebintu ebinge bya nyaktari Ogembo muchando bwa ororo nechi building elinengo tune yakale. Edire president ya cha Kisii ntwe wananga ndigi milioni 200 nera ndigi milioni 100 torogo sentwaga ache building yenyia toro Ogembo ese nyaktari chonsi ipi Ogembo nere bwatega siene n'abantu abarura abange nagenda butukoro kanyo abange na karibu 3 bagonyora abana butuko. Vice Nyamarambe na mission. Okay. Gesusu nyaktari ya Gesusu telimbe nengiere gotatiganga amabati yae emburango twirime. Ya Gesusu no gwarona ikabotuko nkanyora omuntu oyo momolebi okunywenya sole ne role lab. Oyole na aseli kurwegas. But generally Gesusu ne ndabwire. Okay. Keumbu telibo bemono. Telibo mono lakini ne magacha ali amakuru. Okay. Omochando kurwa asaba menyube county ya Kisii nolinga amalio na bagotoka amatukande tagotoka nonyo watebirenga asaba koleri bawo negweneta ko ba regular ngo onyamalio go karoti gatoke tali go senekere bakagwete ngo segava nango itale ilinde bakore meremo lirio go itago se kwarora goko genda amalio gabora abo go mochando nde ase tinyagitari etiga nolinga ekero na supply ambaro go sababe bakabakebe tinyeni na bintu binde tonyolira mangana buna nonyene kero muntu kurunyama enyagitari ya nyamacho go sogembo chichoko baka na wetrase chivocha ige kobetereri bacha kurigi kwikera bosongo konyoro koranga chibesantiaga so kiri gwetera ugembo gose gwetera nyamate lakini bona bwo atente system nga gwika omuntu atese abisichao chinene bosongeri nde bacho kuyitibeseti gachabo chiko supply yende tangande to kwa na igoro ya amalio go no to bwata abaibi abange ngwa romo ibyo ya mubwatwa nyacheki oligo chinkale yarenga oyo mubwate tunduru kabwate eguniengi maya maliogo obya baskali bali mbara ile obwo ibimbogendret a system nerororo lakini etodenga muntu ndi bwensi ukoibira abante amaliogo na ende bantu obwate report nje narule mpaka aya wadinga ka kimuranyoro muntu ukoiba amaliogo ntebi muntu yagendenga abantu baitu abaibi na abange bali including egende kwambolinga suppliers abange mbali go supply ebako supply embeo onye na malio mbali koleta ibi nabyo bikoli byalengoro onye tali boigo okonyora abantu abe bakoludate n'abantu bali aralia bali ba abakoliye gas chingo ntwale ta chigalibere elie enusu e pick up ekoliteki eretete no embali ba gotenga acceptance team elie ko ligiriringa ebinte embijite bonsi pia banta bange Lydiah nyandi nataka goseria abantu kanga bande batenga Simba yacha goseria abantu baite babwatita byembe lakini unere abange baoncholeiri obuyanga abande banjira nga gabana gaki etabitu abwate nembe totige tokoleki egas okay ekega bono ge ko bwatira ninga yarorika ninga onye tubwati abakoreri abegenwa na inda bakoreri bemeremeye turate bengane mekemeke ugo delegate uchiase lakini bono mbali gokora merimo bunegwenerete yabetereringa kwabe ka checks and balances kwarekana gokora kerekemo yu abande baligererie kuru ku micromanaging boni gabna togo kwana mangana naro ngabasisi mbale utangete mbali go sign ti document ya accounting aba chief of sambare utangete merimo nere batanyare gokora ekyagero utagete ko yemanya burungi ngana kiere emeremeye teri go kobuchera na koira ni magobo koreri orasanyo mbonyo ole obukimankuru bwale Lydiah okmo bunekeni okonya kobeka omuntu oli okurugaruge ogosoabe ko monyana okoleki oruge nali abana bararagire igonye gekonyarikana ngani nduge
abantu bane bagusi baragire noruge okame ng'ombe wabuse nyombo korekereke yani no korana kyoroje ndari korarira ekiagara abantu aba narari bare aba bawuri ruchinguru cyogo sign nesengencho yebirengereri byabo nga mbatagete koiba goseba ibire igonga amanga na management aro I can assure you kitali gento kitanga no my predecessor moga ka ongwai bantu balwa ngo sign kitali gento kitanga ni esengencha manyetenga ki abantu mbaroro umuchani obanchire mnabono nantakali kusi okonyole county ya Chiribogere no na ba chief officer na basisi abagose na ba director appointees bao tekmaina bono no ina bano ibolita ebe ko monyene turikonyora baraba igonga ki gose yanto tebanga kinga nyora bae kyagira bon trotinga mbari ko konya merimo kwa babegeto mokonya ne mokonyo mo menyo Kisii county ndote baiga Lydiah abande nkogenda balenga abande ngosibu bale no embali bane bakorete gento kieke abantu bao bakubwate setyo gasobora yukabayibirogo ngabayibirogo abande ebirengereri byabe bachete barolengaki bagotenenga abande barolengaki bakugura kigari abande talingangas bachete banyo abakolenga Simba na chamie lise elimo liriamie miriga onyole bayabugwiri no ene tractor ye county ya chi abakoliye gas be county manyanga mbuya we kwambo liriboli wangoiga no maete roranga kingani no maete character otuoma ge koro nga kingani ngomonto ibire mugaso igoro ekeli keko genda Kisumu gechiko sieu kebe umosoli cross chiwaya onyo monto kago ikiranga nko ibare character ekenyororo nakiki abwate tu oyugis bon ekine oyugis igento konyora baikiri Kisumu neroreye gotachapara yendito inya korwemenwa oibuli neki gaki omuntu oyo onye gakunyara kubugori erora character muntu nabwate no neli yanda lyomungna pare tararosiwa ebirata Lydiah nasoa character kemenyete asige achete kigatigu gesieka. I want to give example kama giatige tugesieka emiakene etanya okoragas chibesa choka chiaga nene is 120,000 nkarusi besa no muvuko gekarosi before chibesa chi account gekarosi na kibono lero tukotumia etisi kotinde ko bocha bolito yango kwana Lydiah abantu konya banalire etabiembe embe okay tiga ebirata manyanga na deba mariogo abandi banko iba mariogo bakoiba chibesa nge lakini ekaroro cyo monta koimuka mugaso obeka character kelio tuoma gali liene migu 24 babugoli erora baira bachikonie mwanda bwa mabera na tuwende gutwa ekera onye para trosiri umuntu nabago kwesenge namnembre gutwi umuntu nabago kwesenge takonya wikanyaktali ese chinga kichiganeri okay torigede mangana ayega ye public service board boni go kore merimo public service board ngai waikeire ngai yaikeire mangana ye public service board ye county ya Kisii enda dodenga public service board ya Kisii ekina record na abantu abe baruse tukuna assembly esenge ncho amagosa amange bunalichi koligoteba mbako rusi kubosonya chikondiko letiki ndiyo na kuba rusi ne egasi entindi enene lakini karwa rusi kwa mbachite court karwa enda court mba ntuganyete ruling ebe mutinyo gocha okay ya irengaki lakini hopefully ntonyole lichibuligia na litranyale ko kolega asi nyinge etenene nakina tetko tenga kero public service board etayo kwiraniere magega entire mereme gokoru buna boniga bari mumbare abaigaba ECD its contract cyabonchi yaera mbagende tokokore meremo public service board etayo kore new contract bonege ntubuneke gana kige korigererwa sense meyeri chiko esenge service board etayo at the moment balimu bali bonsi pina batete nabagendere gwaka no mushara kawaida paka ebodi enya ya soiroro emanye wocha ko rectify na ekoba confirm
on permanent and pensionable basis. Igonga kende nkeyo kenene gesaligeta other than inga service board teyo na kende nkeyo mnanje Simba ndanya alikonga kina abalike aba service board abanyira bagenda koti na ubunywedo bayenkoenda bajote aba almunga goma muraba confirmed baruvuka mbaba etinka bale imba konyara koirana aba alimwe na kwanti na baruvunga badenga ki bagendere wakanu ne board yego soinya tige bindo libayenga uchi contract confirming on permanent and pensionable basis. Kine egento kwa imokire yani kwa natire ayo monyene igurya abarimu abaiga na boigo engananire yiga ya audit yakoretwe abakuri meremo twanyora mangana cross county bere nga yatebekandire nga njarenge kogenda ne lichiko ikiga niko kyarenge gento kire ma minteri chiko igo report yeneta te gotago konya mangana ndi chibesa chyo mokori chibesa chyo omomenyi we county ya Kisii atumekire ase ogwakana abaiga bari gukora audit ejubono ekorekana nganigo yarenge ma minteri chiko nekene gitambukiro kwa imugete ayo monyene egie task force egiga ibone ya ekorekana ngabono korengana ne chiko bna atakire kona chuere iligo ende danga ki kuno kolengere likwa abantu gete bakaigo balengere umaide no anekero gutaro nyanga we koli nande angoro nkubikania abantu abne nga kabare nyanga werengete ko konkora giki gokole a ruling ya kole to Transoia ine ruling ya Transoia onde bwensi olengere tinga ebintu tu akolete nebyo kisi kango chire court tonyore ngaki egento tu akolete neke no maete nga wetira audit tu akolete no maete abantu 770 mbali gokora gase mbayo ne abante mbeo olengere tie court ne re restaurant tenga akana abante mbeo abantu nkona chasine report nje tetese assembly wose nabego egokora imirimo right as assembly the assembly doesn't need ngayete as assembly chikondirigo kichikerigo te elio kwa ngaki ogo form a task force lazima kore wikera na neli chiko liense te gokora gento kende Johnsisco onye bali ba Transoia babunete lichiko ekoti ya rule against bali ekelinge gotumigwa wetera search county chinde igo bantu tu akote audit abantu tubwate karibu abantu abange babwate chi certificate chobolimo nkoti ki gosenarali ngali baranyale okolegasi Auditor General tebrenga ti audit chonsi gokoru ko chwante kwetera sia bisyo Auditor General kwa serikali audit HBS ose agende kieke audit bunege kyagra troti amangana ya onya bakori merimo baro mangana bakakuna mangana ye mesara ne HBS igo nga mugone twetera se ti abistinene ose nori no bomaine nga tubone tichiko echiko ndiyo no tuli naega echiko ndiyo no eneli motubunete wetera audit tu akolete ntonyole ta abantu 770 bata manyange okubarukoli kwa abantu bali baberete mitinyebere gusi bakagenda sub county chonse kianda bakaira ne headquarters bakanyara kobara abantu abambaje tioro abande okonyoroyo makuru ku Paul Simba Arati oyo ndoli kwa Simba Arati oyo ndoli kwa Paul Arati ono montoyo ubwate chipinirenga isatu okoli umushahara umontoyo mukoli umushahara y'abantu batatu osebane ababono batahapiet nabua bumontoyo mucheta akabaru lakini takonyara koira na kobaru na mara kalenga mara gatatu igonga igento tu akolete no konya ebesa chibesa tu atumiete karibu milioni sana chibesa abantu abairirenka over 100 million abantu abe balige tu abande tu anyora nga ekero balige tu chibesa chiakinete ase wejibiri 600 million ese kiro mwaka igonga egas tu akolire lero iga ni manyete eromo kolie gasi onde bwenso so monto onde bwensi ototegerete na maete ngobu yambororo na atene ndi abantu abange umushahara
ninta getendore ngaki nara libago so ondeta yochire gosoe ko tingobutiro of course bakembaje uranyora bali baenga balebi abande bange rehabilitation abarabasa gosoka lakini abantu abange bali bwati certificate kire fake umuntu abwate D+ akaenda kanyweke B-, akaacha kalikwe gas ekangane gas ye board ya kolete ku make sure abantu abagende ba satisfy kendo kiek certificate cyabo lakini board chinga kiecho ekore kanati ya kolete gas ntu abakolera ntu kabanyene mbali bale ko Lydiah kero mwa kuligiri abantu bagamba bale gotebanga uko butabantu emeremo abana bategemeire bonongosa ririura abantu bugima bwabo na kyuko iregenteke ase turaruke simono bwesungu nga moral perspective kyagero monto yo certificate ne chobori mona ari kiremeremo na bwatu mukungu na mukaya korageri lakini wachire bono kwa mubutire meremo bone kenyoroga abantu bakuligiri gabana na ataka butomwano itemeremo kyana kuboliri abantu bali ngotalio kolega bali sko gali bali basomete babwata masakara inki engenje yogo chire skuru ninki ege ntage tangani ole to bongani buli wachirere skuru okonyegesako onyora omuntu tachite skuru nero ugocha achigotenera nyagitari abantu mbabe moyo abande bagukwa abantu bande mbamaite kobeta no nesindani igaiga esindani okobeka manyinga omuntu awakana nga ali ikirinya gitari awakana enasi endenga mbetero yesindani nolengere lingegesa kunkegendera okay muntu tachiete skuru muntu tasorume ya ono sibogete tubwati bobe bondonyo muntu tawene tukulikwemere mwakabutu tubwati bobe bondene timbu ati regret ende yonse muntu onde bwensi otabwati masakara abana na abange basomete tubwente kolika bakonye nyagitari mnabono Lydiah ghost workers umuswate wa mambo nga gavana okolije ghost worker nchinie ghost worker ngomuboli babanga kyole ghost worker etura abantu batana batatobise ye mumna secretary bono njira bongo cyumutinyiri tukelimo egose no ano mutinyebere negasi yane ngendete ekera astay to musara kero mutinyi no musara nororo ngakiorengere to kolengere ekero tutabwati chinas abanyagitari batayiyo tutabwati engineers chi driver manyambwate chigali Austin bono chire na rosi chekira around 70 lakini bono mbwate chi driver 200 Austin mbia mono governor bwatirekerengere kinkwera na turiko rigereria amangese ngincho chinse cheto chiatire na mono engananeri yasunira abangesane kuruko pending bills na bogo budget ya wetrase assembly supplementary budget boigo na yanda mangento tuko gendera ko rigereria motegereri tikaturanyana mangana mayegesa asinchira yo boikara ndetuirane niko togende tukwana no governor we county ya Kisii Simba Arati tonyore ye masemo wetrase page ya Egesa FM wetrase Facebook na bogo nabo ogotuma okuboria kwa kerengere kia wetrase WhatsApp ya 0724256504 ida kana masjid saisato ngubaya mwanya betinge omogusi Egesa ndakoya mangano sipya tali koera Egesa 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 waito Egesa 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 FM amangana mayegesa FM ingako ya manganonzi MC bebunge kaunti nyamira gukwanere goro yo kumwaka umugavana be kaunti yo naboro kibo basoira University ya Kisii bachakira masomo abo ya muchando tayo ebiriro ko basabira imibecha insemu ya ugembo igoro ye bonus babo chiwakanwa nabo igoro gongoro gusigo shikonyole mbure nyinge korengana no kolengwa kwerire Emambire ngyo motero chide kebere goro yechinse sato chabon mambia mangana magia sencha ere yo winge chinga kyaba MCB bunge kaunti nyamira bawo kwanira muswada wo kuganya ko mwaka isiko mugavana we kaunti yo Amos yaribo aba MC abo nigo batebire mu mugavana nyaribo tanya gutwara kugani kumerana na barumo bunabeire okwana somo cyobosonga buri chikoregoro aba MC abo nigo batebete na nyaribo nigabeiro ko baciceri munani kibesa bagani chikorwa sale cyacha atabwati akoba
They failed. The gentleman is not ready. Chita yanchire tu avekere tu national government. To bwenete kwa kana monthly subscription. Ye chibesa chirichi to bwenete kwa kana. Inga ekero omotinyo eli inga nane nkora ali mere chigwikibere ande tu ajiko konga yachiko wikiririe ndiko chikoba. Bono mbobe to kubodi. Nabo igaba MC abo nigo bamukirense mu yabara yabo bakobwatsi umugavana Nyaribo asoko igerera mu mochaye gati abo gotumeka bisibobe obo kurumina bo igi county ya Nyamira kogenderera gutigara mayiga ke magendero umosene turengo mukuru okongo mungare okore tubugambirimo agasiari gugukika mishi atana kororoka nande okoroka nganga tukarangeiri ngane chi hoteli tokokorera egento okongo kwa ngainete mugakora no mugakanyagarama gyo 10 no gusimeka moga mwasimegete no bwate project mwakora no mugakanyagarama mura thogaria ne jimbe ko mukareta chirichi kone tichombe chombe chitu chikupete bakarero mori ntu ana korona ekabona ogutungaina ninkyo mwako minto Nechinga ky'omuswado ibwo kumurusi abisi omugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo gokwanirwa litko lya rera sebungeyo abamenyi be county y'Nabarabo barure birengera byabo asabange babwatiriyo kurusi wa kwa Nyaribo abisi n'abande boyigo kumwegerera omuliki tokorase county yo Hillary Kennedy okwanire n'abamenyi obanyamira na utwariganirya yiga akubwatia gokwana Egesa FM gati abananchi kurwa chibunge au chi county ya Nyamira nigo babwatiriyo muswada wa MCA buna yari bosinyiwe gasya gwikirania magenderero nabo igo insyo boraibuae obukurumi bwekarengo keigoro wanyarira ko babo kone kiwa kolengana una ba MCA bagoteba asomuswado bobukugania komorusia bisi nagitaku bune yeto ya Nyamira esime ko genda mandi yagenda mugato amabire kero ba kiroro no renge okoro operation kakegera le theater esime gende bakyo mu abantu bayikomba ko era irapi next secretary goje se county emechando ye county engajire omugabana nyene oriyo chore tuna namana inchi bonsi obuli de tarikoro rekana sabantu muna bano twaje tukungo maryoga rura maryoga tukagoka kumbe tarenga maryoga bondo tukunga ngayana maryoga ngane chifocus segaro oncheti chobisi chiche gabana cha county government echitene inaria asiche ikirete tana gusukyo ototebinge geti orosirimanga mango gende kintu kende nkiyo gekoliro ototebinge geti orosiriesanige esanige yo ntukumanyanga kyakora guchiorore kyagera abande ntu anabuikororo lakini rende egetinga cyako gende esanige ekyamanga gitaraera ono nabo tutagiteke na ba MCA beito otenene borunge gaba natenene borunge elinde tuigwango chinse meji uyere tukigaba neta akonyegera nore kene aba MCA baitu ne kene mule nada ukwana nge county ya tokingeire sparanchiyo street lights inchiriande amaliona raja talinya gitari kene ngeli kegendera se county yitu na ndo ndeta iyo usigaba na obojesto oire sabantu lene ngankikero ono moroche Nyamira mara aba MCA kwembiche bale gabana mara aba gidokta ko machire ono Nyamira no empara moroche nchi kolende no nabo bakembale begenete buno motion bwo kumurusia gavana Nyaribo abisi nigo segetire n'abantu gete natobwati mesingi ende onsi yobone buna ba MCA bagoteba bae gavana yitolibaga ekole gasi ya tumetu ekole na kisegi cyabiri kikoba butambe kurwe saba MCA baitu twanyorire nga impeachment ye gokorwa aba MCA baitu boka tibete nenereti aya namangana baire bakobekererwa batarokie kibako imbicheria omugabana karo kende buna twarorira aba MCA by the way batumegete korwa outside pressure ko ngentererio omugabana onsia yonki andai kome litukolia lera maisons ni garuchi samaga che bungene ne county Nyamira engakyo moswado yiboko motomanya libonka ora kwanerwaro yo gabana agurire sone no gontisha siwesti shika jenane tukite konyegera mwegure nkuru kwa Hillary Kennedy nyona
Gotigana na yoye kaunti ya Nyamira masomo ya borokiwa b'umwaka mutangania ubasase University ya Kisii rigosomera mangana ao nigacha kirebuya mu chandondo tayo aya nigatebiro no musomo nino tenenereta mangana ya borokiwa seskuru yo Dr. Josh Kerongo oyo tebiro bunago ikabona iganige skuru ya nyorira borokiwa ngiciri wikome asiri wisano na isato barangiretwe ya maseyemo o Chelsea University yo nabande kiri wiberembali ba wesira abanyene kwarengana na Kerongo waru mwako yiga bwaboroki wabwo noro monene muno koliki wa seskuru yugese chaka na koene kinga aboroki wabunigo baranyora masomo yekerengo kigoro oyigo nigaine kiringa abana bw'obolindi bwabonigo butingire nako babolya abayiboli ko bwaterana koene kyoborendi obona boyigo kubatarira abana bwo komanyangase bamenyete na kibagenderete Dr. Kerongo boyigo nigatebire bunanigo babikire merobiri nababso oborendi amwene skuru yo na monasa aboroki wabali bamenyete chinyomba cyoko kombo ekyo kire angene skuru ko enekinga bayene kiri chimbwa chingia na boigo gutwara obulindi boisaine. Tumepokea kufikia siku ya leo wanafunzi 8,160. Kunao kama wanafunzi 260 ambao tukiangalia katika mitandao yetu ambao wameitisha ruhusa ya kutojiunga nasi kwa sababu moja au nyingine. Lakini tukiangalia labda wengine ni masuala ya kifedha. Tunawaomba kwamba serikali na mipango kamilifu kama ni masuala ya kifedha waweze kuomba kupata misaada kutoka serikali waweze kujiunga nasi. Alafu kuna wale ambao wamejiunga kwa self sponsored ambao wanajilipia. Takriban wote pamoja ni kama zaidi ya 10,000. Neigo boigaine kiringa kereke muhonigo kegenderete no mochoko mochandondo taraine kiwa andonsi ko bwatikana na boroki wabo. Egesa FM station rigene asamangana maya. Abamenyi bensemo yaborabu chinsemo au nigo bemurunka irikeri batebire n'ikipara kiri chimbe kitari weteka na mono bosombi go turubana ase ensemeyo yaborabu county ya Nyamira neiga bananchi abasabiro mu bunge wensemeyo papa muske Patrick Osero wesokia na koene kinga chipale cyo cyarosiwe nigo gati ikipara kiri bagotebe bwateme chando mono nyine para ya nyapara ibere kogenda go ikensemo ya mukomoni go ikagitaro epari kurokia bonyoruko genda material nyagware go ikegitare ngati ekipale kibatebire cyaturbaniriye obosombi bwabo ukwanire nsemo ya material se wodi yakabonyorwa buri kikoregoro abamenyi abunigo bamuboliri omubungo sero ko imukigitambukero kyabwango mono gutarira kipale kinakoene kibwe ko monyene emechandeli bagenderete goitera barabonere seito bakyabanyorukurwa material bakakyabanyoru primary yatusinyire bona na abana baina sirio bagusinyiko gende skuru mambi sababu mato mwana gukigende skuru otereria wakanse ono tokoboli umwesimi goitorende goro yechibale chibono ngese Patrick Osero tokoboli bono chibale chibono otoralemereri chikonya kabaiga osenga kibono tok mujana gwechipara ebare ina batatebetie keraje kiabanyoru nango bekare omoromo tiyanya kobeko ebare batatebetie na chimatate bikobeka dore biragita keraje tamatanga umwesimi no rigereria umuraribu ne pare yere no nyeroje pasi goja gojere kyabanyaru garisi agiye gweta ono oto debiro toretre pasi to bereke kurunyaramba bagaga nduto de dato rosirie para gitu amato majorete no mwesimi wo kuruko mwemsie para nere kuru aigama kyabanyaru ya soya chigosoka achigosoka nyabikomo okwana nigesa FM nigo mubunge Osero atebire nigo ensemo yo yabekirwe emerobelionsi yabekirwe yokoros chipali china kubolia abananchi ko babatwerero asegekege kiribusyo na mono kubwatikana nimburegenderete gutwa eli chipali cyo chichake korosiwa bata ko kwanira mangana ye chipara kitu kya sarekire ensemo ya borabu na mono pare korukunga itaru mokomoni kinunda nyapara ibere epare iyo nima etaba nainchi barara mikire sana na ende munabone mbura ya ture epare ya sarikire pare yara bira matuko etana korosingwa lakini mtu wanyebeka ese tenda ya kera idariki 18 of August tariki 18 chumu mutinyo 8 naliye tenda ya kera ya soka ya korosie para ekurukugitaru mukomoni nyapara ibe abana inchi batu are koremereri kidogo imburesire sababu tayari noere ese tenda ikaransuike ujigo kurwa assistation namba ya mo asubo tukibwime Egesa FM ingako ya manganonsi
Rusila Obiero. Chinga kia barimi basemere tugochaka konyore bonus yabo yo mweri bw'umwaka gochakira umutinyo gocha abari mikoro nsemu ya ugembe